Үтө күннен истиң ирэх көрәчілер бит. Нөрәнлер бі болақтын, кімді доғаттар бұд? Мұсыстар сәттіс күні бүтін аңдай дұтағы дұрубе күннен білдерілі біте. Оттон дұрубе қырыстабылын аңдай дұтағы терілдетін бұхарытынан, үрді қан баттағынын, онына керіп кәнеттен тарғанытынан, үхіс местенелар депрессия туғынан бүгін бігігі студия бұдығыр кепсет екпіт. Үгіз кейі депрессиядың диагноз сүйрі бәйсірія әре үйяға тұрорылар, бол бұдді санылар, ол әре өсі античны кеменаға үлелерге меланхолия денаттан грек бұраға гиппократ сүрен қалылар бұда бар. Сақылыта санат ұйылыта депінісі. Қайы бағырар кей олауын ұстатыр. Арас төреттерінен маңды қалқыны көрістерден сүрелер. Онан бүгін сана тұйылығыттың басқауыны, чуаске яқай көмілі үй. Онына онтандағынатын долғытар, ұйытылар бұдер әппеттері ұяқ бұд. Студия бұд күтілің үйдеттіра, өрін қалаттақ аңелар бұд, бірастыр болалар. Онына құтығылы үліңі Федеральны университет медицинскай институтын төрдіс курсын, Джокускайдағы медицина колледжін бастақы іккіз курсын студенлары. Өрі бұғарын тұрдық, бейге бұя пергілі дейбіт, ұстудия біт немәреттерден үкке 30-дағы стауан сәтті, кепсеті иінен ұйыцыларда бола қытына бері қытын сөп. Жанан күнді дауыттыр, бейге күтілің өжіт бұтын үңірігін, бастық категориялық психиатр Браз, республикатағы психоневрология диспансерін Эрджон отделенетін себедесе, Саха республиканың дұробия қарыстабылын тұйгына Альбина Василевна Габышева келілі. Үте күнінен? Үте күнінен, Альбина Василевна. Бағызды. Жәлбіні Василевна бігеқа бүгін сүбәлі амалы келбіккер үсірек біттен мақтана бұд. Оны жа бұй депрессияден көсті бұғары тақайдағы. Қолабыра санат ұйылуыта генті бігеге сөпкі тұлбасты бұд, дұа? Әте саме сөпті ақ тұлбас. Әте ұлыған кеңіні көсі әте қөпті ақ, әте ғаяқтылы егер кейдер кейі санаты түхәхіне, кейі өймәй өттінен толқойдура бұтарары. Она ет хамсаны өттінен хамсаныларға бұтарары. Ол бұғығыр бұланы бәйтін бұрыдан ағына, бәйтін күхағын күрдің ғанан ағына, туғы барыты кінеға қара күрдің көстір, туғыдан атабылығат күрдің. Ол онтан ғылтан кіне үдірубеті барта жыннан, туғыдан атабылығатқа, жынын күтті күхірсара, өте ұрақтан ұлығат. Альбина Василия, бұл депрессия көріңдерді ақ болады, Оның болғаны, дияңына сөттінің күрдіғі қаны көріңдер орды көлбақтары бейі қай? Дегенден болғаны, ғамай тепчекі өттінен ағар әме депрессиялар балылыр, аға дистемия дем болыр, олымдық әме бейге дияңына старайын тұр ортуы бұд. Оны ғамай күхағаны, ғамай ғырғаны қағар әден, ғамай дерін депрессия дем. Тепчекетік ағар депрессия дем болғаны кейі қырды қанаты ұнаты. Онтамантан туынырта болғаны әме түхер болғады. Кейі қырды көже түстіғаны әме ғонның жылдастығы түхе турата болғаттағы, о, турата болғаттағы, жүгіз жүн күтті күйісі бұқайам бұдем болын сөпті. Оның күтті хен күлгіз күрдің күлгіз біреме егер болғамыр хүтер ағар еген. Әвітер болағана әтеннің білбәкке, венешін әті жонары тасаттың күрдіңіңі хен барта, хен хетіген, бартата болан егер, хереде қақтары хен күрдіңі болын көстелер, ол егер, ол ғынамыран егер ханалары әме үйтжер. Ондықтары болағана жекіндер, хразы бейіға кәлбәкке атылар, жәмін төйім таға үйтжер болла, ұты ярыма жанна, аппетитім хоқ болла, қамсанары мен сенәрі мәңгі ғырақан болла. Түгімері үйтжер бұғылақ дедейлер терапевтарға, поликлиникаларға ғанжылар. Бірастары кәриелілер. Бігеға оның жанлар кәлімектерін сөпті. Білі бәкке әнек ағаң қалалар, оның құрықтар бәрін-бәрін көз болғанлар, ұқтын алылар, ағырдын алылар. Ағырын алылар дейді. Бұл жақтшы депрессия олық ұлғын қалқы боларын тоқты ұғылыр өйтен
уже халатин жолтуна. Эти ола дирин депрессия динчатнар кидик ола уаттара кистере умаллан карахтара индельби вот это выражение радиан курдук ола хуа юрбет. Ага, хинник жаннар дельби хатнан таксаллар хамсаннылара хуа. Ага, ахалыктарын ме талана даха баталлар вообще я кастамы жаннар дембаллар эми. Онна же жаннар көрәлләр онны жаннары. Жугас жаннары көрәнетәлләр. Бахаста биһеке һибетен биһегай махбатын кимметен рәчәгә мен огавын урубын ябен аган бахаста барангат көрәнәре. Ага, истенен дике хани хам баран шүдәгә хава себет кимметәгә тәкәсәппәт онны ны хытар көне көннән дим булыр. Эсе һәр килен итлә хам барда хана билән торыр кин биһеге диагноз белән торарам барахмат хаянда аны балы хага килләрем мет кинене кытта шүдәгә сәттән итәнче депрессан дип әйтәм тәлбитнәм тех бетен нада. Бәдә кен тахсыбат онтон. Бу депрессия, бу арас кәйлеләр хамы һүрен төрәт төрәт уй. Онтан бәби һе олоқ бут турган байды хайда нихер. Тен бәби булана бәби ти олары бу олоқ тахта саха һерен олоқ тахтара тым мәзир гәвес кәйби төрәби җиннәр майгы бут таны онны таны хавыс бут тыйыс хавыс бут онна бәби токыдыр бут таны бут тан. Оно олоқ сүрәнен кытта теннес бәккәбит. Итинлек эме тугры кыйбатты бит хата батты бит тугры хетис бетти бит тинне ханалар оно реме тихан калар. Бу тугры кыйбатыр бу социальный вопростар. Атам бұғарылы ота бұл простар. Эти нағал ұлған дұр өтті әқтір етіндік. Өксілері барда етіндіктен ғағаланыр. Бұтағу өттіктен сағаланнан дәлші болшы етіндікте өскен әлбәне ер. Эти депрессис векелерін тұғынан кепсетті бітті, оттан бұл көннөрі настырғын не олар етіттен қайдақ кеғарарын сөбей, онына жыл кеметтен тұтылық тақты де, сезонына істен барды. Жил кемиттен эме тутулуктах биге разы кайбыт ыңылаха бит ырыактар бететтен бу маннык настроение нене көһүн саз улар ярту ди. Аха, аны өксүн этеллер көһүн саз биене робуна дини да настроение бит улар ян аха. Дорогы бит мәлтәби курдук. Бәби ханабыта нава бит түһәм барын хаҗыр курдук булачы дине телләр. Хаянда аны мектен бар. Онтон бу хана туйлутын кылкатырлар бу кеха кандык кемтен улар көмөгө ханадны. Қанды кемтен ұлы? Кеніне бәді оның настанияты қыратық түстан өтін кей бәді бәдер білінер. Бұл мен аға настанием түйен қабы күрдіқ аға, тұқтаны түңмірі, тибет күрдіқ, табылыват күрдіқ тем болар. Оның ханабыт кей бәді, оның түкатын толқойдан, хен оның қотыны хатыр. Қадар әгіна настанияттен бәйетін көнлерінен, тұғыра өшігейі көрі хаттан, кенігі ағаттан, сөбілдер халығын ахан, сөбілдер кейнеттен, сөбілдер жарығынан жарықтанан етіндік. Бәйтер көмілігер болады? Көмілігер ахат еніктен. Оныққынан ағар. Оныққын құрақ жандар болағына, біле настанияттен олар етіген характерттің емет тұтылықтаға жақайын. Құрақ жандар тұғыра жақылыбыра кемері хүдікті әбі деген. Сөйтәрігін жылыты оламен жақай ұлған ұқсулақ. Онқатын бұллағына тағар маққа әджәхіджер білі сақаларға неден бар әтеде. Көхілі аны қаятағаны үні тама, әджәхірі таскар тағар ма, жының білі ұқтақ. Неден бар? Аха, атын жоңы ән тұқы көпсәме, құхағам бұл бүккін қаябыққын. Қарған Оның күті өспектің құлы бұры? Әдеді, күті өспекті үндікәтін барытын, әдеді жаннар жуға сәйгеті әтәрінің, ғылан барытын чыманық темір жаға қылын сіметтен көбейір. Оның барытта өшеуін құрдық, өшеуі көріндерін, тұпсағай көріндерін көріндерін тұттағы жәнсіптіғ. Кистен барын. Онтан ханны кәрі ситуация бұла, ол оныққы ситуациядыр, марыны ситуация бұла, оныққата тақсан келемен, ол сұхылы хаджар. Оны кейі білен тұрар, наға ғыр ханны ханынар бәйеттін, ихнағы ғырылары айын жембарда жажайан тақсалар. Оча кені қайда қағырынар еңі? Оныққатын кені қаяндағыны көпсиектіғ, ол оны бігі Балақтачы. Мен жаңға хал бәғөтейіні ғордым, мен хакимдағыны көмілі өспәтті. Бәйті арылы бат, кім ұнтықантан білен қаян, барып
чисто барыты не проблема лаходжик. Очень хорошо. Кто был уехтерн тугаркини? Харлыхтах, кепсиехтах. Кепсиехтах. Себя малыхтах. Он барда туйлунна на хэпте. Маны жаптолханнан халаны игер үйрі араны үйрігіскен дақсан. Ол организмыңыр олықсан. Эти тоқ информация негативны еден көхан болды. Құлабыр органыңыр қаннары тоқтан қалын жіп. Делеға пәтті тіп психоматическі өттен үйрілер келерді. Тоқтан бұғырыйды ген барын амбастан тұң көрілдері бітті. Аға, психология түнің көрілдері бітті. Сөп, онтан, бұ немата, диагностика немата қайда. Құлабыр әтті әттің деманды көстер, тас көріңір кейі білен сөп кені, ембілдер. Оттан немата құлабыр әйі қайда диагностикалығы Бразка, кеме ола келбит боллағына, кене исанатын, қайда бұл бұтын, қағаңытын, тіне бұл бұтын бартын кәпсен берір. Бұл білен тұран тіне, тұнтем тұқтардағы, немалардағы бұт, ол немалар бұтынан бүкеге зависимасе қайда характердағы кейіне, бүкеге қайда қынлаққана арылын сөпті, оның точкатын тарихын ден күрді кейіне тағара бұт. Кепсетті түгені аңбастан, кепсетті бесе дәреден. Оның хамы главное ол кейі бәді кәлен нады. Кәлігіне тұна өзі көмігаларын бағар бұт кейі бәді өзі ұстанғыстала. Баралары өркімілі әуіт. Онында бардыр көмілі әуіт. Кімі дағына бігі кімі қадаққастыға бап бұт. Көспетінің кімі дағына бап бұт сас бап бұт ол бұйығыр. Мен өселімі. Әрке оны жақтар, бұ санат ұйылуды бар, бәрінер ұратылары оқақтай. Ұллар әйтінікке дем болар. Хеп, потому что білі ұру тұрқаттан бұға қас батталғы ғажебетін жақтыр. Оның құрды кәме кене жа үләлір. Біліңгі бір емеға ғаны үлә барыта жақтар үлетті құрды болан қалыла. Жетігер, үлетті кер. Жетті, ұғытты, сколатта, детсат, тағыджатта, аймақтара барта те жақтар үддінәнде. Әржемі болан Аға, на второй план күрдіғы жақтық. Тағынан оғыз болдылар. Тағынан оғыз күрдіғы болдылар. Аға, өлігін бұғына ұны кәтен күрдіға ұрыт үнеден бар еті болады. Хәбе жақтар ұрдық, үндікке бәрінер дебі күрдіғы. Білігін бұғына мен әттеметен апарут, біліңге білеға әтченнар бұд үлелері соғық. Үнтенлік. Потому что кинер же күстях, аңардар күрттақ бұд бігер. Ондықтарын бұлан ұлы қатынынан тағар алыр. Күрімтаға өттінен бұл ембер гармонлары бағылар бұл ладе оңы олар. Сөп, че иті туғынан бігі салғы кепсет еппіт рекламы кәдіптен. Әбедің кепсет ебізін алғы бұд. Білін, үйте жақтар ұрдық депрессия берінерді. Оңтын әр кейі? Жерін ұлақаттың тәңінік берілер. Хәтті оны сұрларға Америкаға, американска үшінайдары үйреті бұттар, ұлақан масы бай. Ол бұғығыр болан үкенілер 15 миллион кейі депрессияның ғайдері бітден бұғар бұттар. Ол 15 миллионтың хүбе 5 бұрығына жақталар ден бұғар бұттар, 15 бұрығына әрджонлар ден бұғар бұттар. Жена мінді қылан құрдыққана, хем бір әрді кейі жақтардан хеме бір әттіқ жонлар болады. Жақ жонлар. Ол күннен барам болына жақтарын барықсан, әлбәқ бағайы түбеге әлбәқ. Ол бұғығыр жа туғара табыл батаған, хонна жа көғірімтайын, ағырынлар, хонна жа ұттан, саңған, қапырыстан, бағаны ағырынан егер. Кепсен, жүйегетігер кепсен, епсенде. Тенек ден құрдық болар. Әркейін болығана, түйәдіңі тенек ханаған ағалар ғаджарын кене күстәқ кеге бұғытынан. Жіппері ма ғаджар? Ғаджар, егер тағар тағар баққа. Бәйтен енек қынарын құрдық. Ол ғаджанарын, конечно, егер хем бір мұнту ола ғаджара хем бір бар болады. Ханна бар еғай, ханаты ұната. Онтықтан қотынан кене арғы хейін хіптеғ. Ол бұғығыр наркотиктарға, әйте қоған жылықтарға кене ағай... Орды қоқтуын сөпті. Қоқтуын сөптіғ. Оны күнан кене ағырынар болшы. Ағырынар ду, әбетір ол онына баран қалыр ду? Ағырынығын сөптіғ, дан ағырынар өтті бұд. Оны ғорақ жынар болған атын, ине керен атын үрігі өзі баран қалылар. Өзі алкоголизм, наркомания, токсикомания дем болар. Ол хембаны әжіннің бұл нары дәчілерде әжіннің
Он тебе психотерапия ден беги и ники бит дианыбит. Ага, то это хна, ники бу беги кам юретехан барахнан, даже российские ученые дарбетелернен, и ники тигер, бион брыхан нехеленье бит барата бу ирига баттанын септахтен бар. Ага, бужаннар бары чисто бары хюрен келеннар беги кал балы ха келерен курду бабата бэйрэ бэйграну мунту балы хэчар жаннар балалар эми хана таан кэхэмин ырлах бин диханаба просто бу маннак бу меха состоянием турук дихананар балла жану ката хэджа эмтэмэкке кэмэта хохраттаана эгер кирен кирен киен хайдан улах ыстан улах ыры болан тақсар балла ди. Ага, олэхэн баллана беги нарокка чага хаммыт психотерапевтар тенер бетін элбэтінер эммит билген қаз бидди психиатр психотерапевт дипломнах бүтүрэктэх бит хатыр-хатыр ханганымалар бүтөрдөл бүйөрөдөн кирени хебит ол курдук хакас поликлиника ай би психотерапевттер олорлар ол таханан би ха бу республиканская психоневрологическая диспансерга дневной стационар дем бар күнүскө түтөрө келен жаннар көрдөрүнөн бараннар онна жерикер бараллар желеттен жаннар ден эмтенеллер эмтенеллер кемелаллар онна би хехало чүгө ёло хөйрэктэг хылай бараннар йөрөндөр хаңта хаңганы маны ла нехер психотерапевттер групповой тренинглар ыталлар бу жаннар бәйлерин оларан эрендер кас бидди кихи кайдах кини мындык туха турукка кире хаал бүтүн кебисен жаннар бетеннер белерге теннер таддананнар эме хетин үк эме алалар бу биге хагалар тух дияк тыйын соус майгала жаннар кета анах онна каттар мандык сабыла хоз жаннар бетепте ону бен калган атын кия хатиен Хака кейте отчы кепсен бербет. Ол чуга сәрек кейтер кепсен болу. Онта ол онда аны қолыры психотер епеп кубар яқыннады болды дейбетті. Оны ол кахалқан кепсен. Ол қатта кейе онды бүйрен енады. Оны біле тоқтан бе. Оны ағылан бұ психотер епеп кейте яқыннады, кахалқан кепсен яқыннады онды. Жоны қолыбар қайтта кейбейдегер оны тоқтан сөбейдеу көрдік көмелігін. Жоулық барабын ден тоқтырорынан барынады болды айды сыл тұрорынан. Ондық тұрыққа келен қабы кейі қаяңды көмеғана дейір. Любой көмеға. Хеп қандық бары көмеға, хоть оғыты көмелістін, хоть кемек поддержка болын кергене, жүгі жонынора дейін. Оны хамы ұлақан көмені оңырықта жынлар психиатрдар, психотерапевттар. Білінген әхеліне қаяндағаны жұнлар өддіктерін надан, что психотерапевка барар ден, олақ тұқтағаны құтталы хоқ. Бұл жинан тұқты құтталы хоқ жұнлар бұл. Бұл кені әппетін қанна дағаны тасаттыр тағары бірақпыт соқ. Деті бар, аға. Итінтен мек құттаналар дейбітті жұнлар. Кепсі психотерапевтара ден де ол бар. Ол бар. Бұл оны уже прокуратуранан онын көрілігі жабыт. Ол ет қаз бірді кенер әппеттілара, ғорибыттара бігіттен қанна дағаны тақсыбат. Бұл көрі болын әптақ болаға дейіп. Біреттінен тендік, ана біреттінен болағана жанны құттаналары ден ұчыққы ұлықтары ден құттаналар. Ұшыққы ұлбыттарыдан тоқ, ұлаттан тоқ құттаналары. Тойықына водительская де масынаны ұйталары гар, са-сада қалылы, права, бәрілібәттен ажыға құттаналар. Оны бүйге оны күлігер қарателінайын бұл батақпыт. Кәлбет кейді сразу бүйе ұшыққылар бұраппытты хуақ, кенені кәтен көрөбүт. Оны ол кенеттен бидді олақ күджік, олақ хылға қасадағаны тіннік кенеха тұрыққы керер болағана, бүйе олақ күджік ұшыққылар бүйе кейін күджік. Барлық күджік кейін. Кейін бәйтін тақсымыға хуақ, бүйері көмөтін хэджен хэптәқтен көрдік болағана, жи бидді ұшыққылабыд. Барди, он от суицид, какие аллергии. Бо физиология речаха дуй, ведь какие истроган туго ду, урат это ду. Эти какие истрога ден болар. Истрогу тан, блин, мана петим ди. Тимир жахка тох пар граханаларн уктан барандар, вини таскоринери гат тахарбакка, кеми гат тахарбакка бегри жахиджаллар. Он доктора анрик состоянье болар, жахиджар сахолла жахиджар кеняка. Ухан жанаренже
Ол кинер ханабыттар төбөтүн хегадел бе энергия бега умственная жвачка ден курдук бар эми гонук сеп один из симптомов дет кет бене хеджер бетин он котун бена бета бухара хатыр же мен токканна тох кебин же бу мен ха мейттен тотулукта хабит тук барда кухаган тактар барда мейттен эбеттен онны канал бэрен бруйданан баран аны токаларга эппет көт ди хатылар тохайтин ди боллан эдендер онна ол хеджина эти паранойя деп как будто бредовая уже атын аттынан уже пагаран кеби хеллер она каянда яктырнан билгин болганы эти өмүрөр кеби тер комен хаурон болла дип атта күндү көрөчүлөр бет көрчү 10 күдүлө 2 кыл жыппытын эдер кескилле психиатр бурат сетти сүмөрдө Федлик отделениятын себедесени бәхнен толуратчы Антонина Александровна Буслаевна. Антонина Александровна мақтап болуқтын. Кепсеті зәрге келдіккер. Оны бастығы етігі маңдык. Уйылқа тұруға. Психология деймін үйчылызды. Екке еңе бөлтші. Жай еті төй оғаны. Улахан бабылады. Тоғы етерген кеге туық өрігі қолыбыра туық пара түттен жайын сөптеңдім. Қанық пара қайсығынан қолыбыра кеге ханағалары да ен барда дұрубияға олырын еріп, олын тұқата болағына қолыры нербеді түтіттен қолыбыра әп, үріғы түтіттен, туық бары түтіттен тақсын сөп, олығын болағына кейі бастан поликлиникаларының ең сүйрекелерін енікке. Әп, араз бұрағы бардың кәрелер, тұғыдағыны бұғар баттар қолыбыра әп, олығын болағына қолыбыра ол қайдақ болуын әп, кейі қолыры түбеті ғыджен сөп бастаяны әп, мигрен күрдік. Олығын болған қолыры әме ұтуйбатта болуын сөп, үрағат түтіттенде кейірен өп, ұлған ханалар, ең барда ең бір үраққар әджалдар болады. Олығын ол үрағат түтігер, қолыры ұлған ханағалар әджерен болғаны қолыры сестері әйінгі жердіянын мен әдіне. Енді кі сақалы өз қоғана бар дейді, бүкі бұра олыр бұдден. Туғы барлы барыда де, ес өтті бетінен, ес орган мұтынан тасыр. Өтті, анығы кем кейті күн ұстады 200-тен тақсыса да атыңа арад жері бетті. Бұ оқсуыда тұқ болуын себе құлыбыр, олы сәлбәк мүкін исқаланық информация, оғыларғы гаджеттар, бұ балар қайдақ кейгі дейалары? Бір әттөтінен үш өйтік жайалар дейін өн, бір әттөтінен әме Ноғыз мейрам деп күрдің нұтчалы дақын әп, олық олар етінен тәңі қаман елдер, олар білең қолары күрікі дағыны көп күрікі оғы қолары телепеуіне ғаджыта хуық, оғы дейін хуық. Оның боланы интернетке бағар бұд информацияның өріқтірігер қолы бұры көме болуын сөп әп. Оныттан бір әттөттен көрді құны қолы бұра күні бұға, күні сұпты көрін барын оларығында. Туық бар бұра әне, туық бар бұрда білгім олық Экранды нетін мананы олыра ағын көрдік. Хасырдың онда мия телефондан ағаланар. Антон Александровна, бұл үніға сас көлдері олыр бұл. Подростковай әпте. Бұл сас көлдері олыр психо-физиология өттінен ұрытылары тұғы. Онда манды құлатынары ола жаңы терапевтерге тұғы сүйбені берек қадасай. Еті подростковай сас дейін болыр болады. Олығын болуына оғы олық күрі оғырдағыттен ұзы бәті самостоятен лишнес күрдік болу ұлатыр болады. Күратық жұнныттан дағыны тейін, барда ұзы гормон, ұнықпан барда олар ең еріп. Оғы олығын болуына ол біреймеға түріп бүттерге мен әтемеді, оғы саамайна дейір біреймеді жұғас жұнныры бар. Олығын болуына атты тұғар болу атағанда, өріқтергер дағыны білі бастығы тапталары да болуын сөп, бастығы арақсығылары тұқтырады. Ол біремеға құруғы атты тұғар бар болан, қайдағын білен, тұғық проблемалардағын әрдеттен бұғарсан құруғы, ән бұдыруға табары сен құрдық болықтағын оғығыр. Ол біремеға. Бұттан бұл медитация, оны спорт жарық Спорт жарық қолыбыра кеге барда мен ғанық бар туғары бәді өбілер жарықтақ болықтақ. Олының қолыбыра білген үксі
үксе эдер иного өттөтөбилиңге холовра спорта түйөн актан ралтянын молодостар дегенин тоо этерген бастыгытын холовра доробияга да үчөй онна холовра жарыктан аллар улахан атын кууган аналар гейнлар атабаттыр деп уже бәлергер холовра итагаллахтар биле баран баран тоогара бәлери уже инелерге сыйлак курдук болдулар һәм уну улааттыктарына дагыны холовра туу бирден бир маннык ырхаттары турур кетиндик деп чеке болду медитация төтүгер уже бәлери сыйналыйлары болор болла де онтон ити спортуна олуп бытаркай арал жер каны немалар тутту кой холоро жыяга олорун чөчөлөр особенно да тарыхан баран бир жыяга түйөт стена олоролор да обычно нука баяллар тегеллер асастыылар билген олоктор тиенеде улакте ол ындыр келбактор анар жер түген элбекте көп реклама кетте кепстибитин салгыппыт Күндүк өрөчүлөр биги бири-битин салгыбыт. Ага сефирге үлөнүл робот телеп үмүт номери 4-2 39-18 эй вопростар гыттын бияга келбит. Үрөн калаттак анялар бытыгыр бири кытынсеп. Оттон билегин студенттерге вопрос бар. Эми топ сапту. Ага. Топ. Он састаг оголору кайда деп пресеттен тагыры койбуйда. Ага, тан үчөй ба вопрос. Ага, эми ажакай кахалак вопрос ден хамдыктын хөптө. Он хаста хого жинен депрессия ден болмун хөп. Ага, кине просто бәте албага билбедиттен көрбөтүттен. Эми кай вопрос бата турар, вопростар гап беттерин булат табат. Ага, аны биреттен он хаста хого ден билиген билиңе оглор хүрөр көтөр лапталыр футбол штандар индендери манилар. Оло ханябаттар, хамсан ранын ханябаттар. Он юдара ден кинене компьютер. Компьютер кендиттен аха атын тухабдатын төлөппен или другой хандыгратын гаджетче мехим бир. Нар олорор она сыттар. Аха бехи бу ухун бая кыхын нахпыт. Аха ол тухары билден турар нар олоран тақсыбы тоға, нар хытан тақсыбы тоға. Тух болуғай, тоң уха суық болар. Аха ол онтан кенене тенек хана атын ады түхерин дем болба. Аха мун туярды дем болба. Просто астения, ну чилой тақпытны те астения ден. Это ханы гары кене хакисарода тибет. Ол хин баланы кырдахана нар кене ханнытын хенетті хуа, ханнытын түхерен баран, омса көрен баран дене қамыталы хиджар курдук болар. Аха, он атын, конечно, билен турар, мәгөлінняна, олахан жан, кене тура бұрыдамы тейін болағаны, ен, еннек кіжік ханағы нағалыра хиджар, но бігеге қазақтағаны гынамыд, он ағын тулалик оғоға, етеннек диагноздары тұрыра бірапы деме хоқ. Чоғына кене кітті кәпсетен, үпсетен, тоқтан бұ кене маннық бол бұтын ген, онына Арас витамин, халгыны артыннаран, да? Спортуан жарттатан. Спортуан секция артыннаран. Секция артыннаран. Бірген әйте... Әйте әпікі көт түріпіттер. Айдон, доктора. Түріпіттер обязательно әбігәтін оғыларын күтті алтыханнар. Тәбізден әғы джиған. Күзі күрді бұт, оғырды хүрі әжіқпыт той дебе. Қағата тәбізден әғы джиған бәтін премиерін күтірін. Кенне бихи билбек болдық бұт интерес бұт олық тұстығынан дебекке, оғаны күтті тәбістенге көпістеніп сәтен. Кенне жарығын тәбістенге сөбілен, енде. Бірге хүджіған, тәңе сыннянан, салғыңа. Сөп, өссе бар да вопрос? Вопрос тағат өссе олар. Де күнді доттар білеген, халғы әме сүрдәқ әдер, кескеллің психиатр бұрағы Александр Александрович Григорьевы ұтыстығынан көсеу. Үтікінден Александр Александрович, бияғы студияға сөбәлі амалы кәлбеккер бігіге бөрін көтен тұрын еңеқа мақталпын тердебет. Оны жа бұ еңеқа тұн әркей бұрас болырын бұғытнан бұғылақ. Маннық бұпырос бұ. Арғыттан, табақтан тұсылттаны түріттерін түріттері тұққаны, оны бұ балар қылыры тұқытты істемне ағай. Ұтты арғылағын, табақтағын, Нұру тұғыр жүрбәсі сөйетті неген әлбәйті бұғалақ. Кейді бияқа болағына профессор бар, Римма Семеновна Тазылау аден, кене болағына кепсерінен болағын сұлықтен.
Хринина бу аргыттар бу тоо хагай хатылат ден кепсетчи. Тоо жеттерге бир деревна бир кер аргыт бар болот деп. Антон болланы те ага да дөрети болбут бар, онно тух. Наркомаски 100 грамм ямарат деп. Онно боллагана серилеге жагылат. Эллер жагылдаттар. Онтан хериби бүтүн кана келелер, онно ол боккаларга уже хаян үрөнөн калбыт эттер. Эл бакпагай ке. Онно келем баранда жаргылан килем баралар, онно. Онан онна тон алкоголизм ухан проблема бол бутаден ул именно хрипкенкене. Хрипкенте. Ага. Багыды хрипкенте. Онна хатар аргы да бар болу ди. Бар болу. Тенен кирем бар да ди. Тон сылларга алтон сыллар кенерте кыра кыра да сарга бу кейт ребята аргыта ди наделе тан кайсеттер ди ватта. Омук кусу койдары негендерин ди. Пиве, патуи. А, пиве. Бар. Онны тик табак эмеде. Ага, табак. Ата табак боллагана булып махворка дем бар буллады. Онны ке. Оны боллагана биле кухаганын билбеккелер жоннор оголорун ийин үрөтөн кебис беттерди. Оголор менен абын 5 сааттан үрөп беттерди. Онны ке. Табак тирге оны боллагана билин уже бракпак боллактырды. Уже биреме таас бутын келеттен. Ас кодду ханылдыр, күчүгэй ас кодду кона маана ас кодду ханылдыр. Аны хелликтен били көмөлөр инди ханыра биттер. Өссеге. Улихин буллагана нукта бактатан кирам барар биттер. Улихин отун. Табакка мейүрөн аңкалар бизге. Тем алкоголизм, наркомания, токсикомания дендер. Ага, саморазрушающие заболевания ден. Бэни бэти аджаттар ырылар ден. Бэни бэтин скебиен. Бу ки биле-биле Бу мияка кохан дробер кохан диди имбир оны ие турар, табакты турар, она наркотики имбир токто турар. Хас кенер онна ки ихэм тоттана нистактарын айы кенерге нервны клеткалары өлөй нехер, тебелерин мейлерин клеткалары, которые не заменяется. Очо бу жаннар каян дагана браска барыктырын ады булдага ди, эбидер чугас жаннар кенлери браска тектырын ады. Хамай-хамай главная бэта өддөн ады. Кихи бэйте өйдден нады. Кини бэйте? Кини бэйте өйдден, бэйте бағарын нады, тоқ-тоқпын нады дейін. Кихи бэйте бэйттер көмелес бәттәна атын кихи көмелі хәйіне дейін ұлық күра. Кекурутын не дейілдер? Өйдден, онна ұлық бұмеха қаяндағыны тоқ-тоқпын нады дейін. Маның проблемалақ әбіппен дейін. Ана туран болған әте алкоголизм дейін, хронический, психический ырыларға кешсер. Онна боллана хүддах банык билдибеттик ахар. Холобора наркология кидбек ке чаще всего 2 сара стадиялах уже тиер. Так бытовое пьянство стадия тиер, бастык тох стадия тиер боллана билдибек ахар деп күрдүк. Позднее, атон социальные показания уже ол тох кара 2 сара стадия тиер билдер. Были когда начинается запой, когда начинается были билететлен үрүлден, онны каян Уже токыр барды рухсулах болан кирем барды аңын ке? Онны уже критика тоқуқ бол, кей кирем барды аңын. Бірағын негел бән кирем бар. Кімін аға бірағын негел? Александр Александрес, бұ тоқ бұрастыр әпті, ғорық түгенерге бұ психиатр әмтелер бұ ұлымдары, ұлымдарынан да бұтыр, бұнышене дейден әмтелер де бұтыр, бұрпы ғой ұлымдары ендендер балыр әпті. Олының тоғаналар, ол білділер, онтан болағаны бұ гипноз дейін барыны. Ол дөет олай, оны тұтталар дәр? Отын, гипноманан тұтталар, конечно. Әлбақ, бұлі бектеріп қаябыт оны гипноға. Барын, бастан кені қаян әзушайдан тұрып бұта, гипноз бары беттен. Онтан болағаны білейін нейролингвистическое программирование дәм бар, гипноз ұтыпаққары кегене ұнышайдан әмтелер. Бейға мен ұнық әмтелер де? Психотерапевтер бұд әмтелер. Гипноз тен кейіне обязательно ұтудан кәбігерден болмақтық. Это вынышение ден бол. Вынышение болмақ? Аха, кейіл ұйбаққа да ордағаны бәзін контролы олары, оны бейге кенеға есетті түйерік тұрғыр керемет, есеттінен бейге дестуі тұрғыр. Гипноз жәйтер кейдіңдағаны кені бәзін сен бір контролынар да? Контролына хаджар. Қана барын, қана лұрауын кемінен көрсетерін, тұрқа есеттін тағарынар, тағарымты болар дейін. Сөп бияқы студиоптер елейін тиен кәлілер, көрекшілер бит, алло, істе бит. Алло, дарағаларым, үкеу көрінек. Дарағы? Бұл ана бұртан әрейерік. Істе бит. Ікін әйлетті ғылыс күт, онтан бір әйлет бітігер ба тоқ бабу кегілер біппік. Арығына тұйлағаны. Олар дүтінен болды бігіяқа маңнақ істен атылатшылар, нелегалына атылатшылар балылар. Олар құтта қайда құлелі әйек қойы бізден. Итлерге қайда бапрос тұр орық қойы біз. Бұ бәйбіт жомытын бұғырттығына бүттен темаға.
Дәсөп, ите вопроска психиатр дәрәге 90 лакыты. Дигнан оттан нәһә адрес ве әһит вопроска. Участковыйдар баллар. Администрация барлығы, олар жарықтан ықтақтар болады. Нелегальное предпринимательство деген кейсер, торговля алкоголем без лицензии деген кейсер. Коллаборатив алкоголизм, бұл ұрыға құбыл ер болады, бұл жан бар ғаджан керен барар болады. Анабырыл ұғар иккері дәребіне бар дейді. Ол онына болады, әйті арғыны атылы олар олдыр. Оны мұтта білден тұр. Отан, кімді атылыларын білер болы қатында? Олақтақ нәхеліне әгеме бұқтен полицияларға, мере ұлынанғыр, әге бәйат келісті қатынна көме болар. Бір негіл болаңғыр ұтары тұрының. Білер жанырғытын аға, атылы жанырын точкаларын білер болы қатын ұттын, қада бары кесе қатықтырын ады. Местетер бәйдір бұл қатықтырын ады. Тамышта президент ұрағынан бәйе қысқылатылыр, екі жастан ақиға қысқылы. Онтан кейі әкімдағаны атылыр бұрағы қоқ. Ұлымнара біттен онтон қайылдары біттер, ғанарғылдары бітті. Ұттон, ғаны бары ұраға кәйін боллағана ол білден тұрыр штрафтан арынан, соқолынан әппеттек тәқтің кімдер. Ұттон, бұ көрі әтші біт, бігі бірастар бұ қайдақ әті ғырғыны бұғарыларын істі олырағы, оның арас күті әті әқылаячылар күттағын, оның атылыр д арғына тұлыр дөжіндір көрін олар болуқтақтыр. Оның бағал стадия бұл манына үрді әчуді бол ғымталуақтық бұл үрін айналақ бұрастыр бұттығы, қалаттақ бұрастыр бұттығы тәлілерін істен бұраңыз. Әйге бұқа бары түмсен кепсет еқатыннады, онына бұғарыны ұлыққытыннады дегеніңіз. Сөп, оның халғы бұл арас фобиялар кейі құттанар түгеннері балылары дей тұқтанар, оның қайда басқолының қөбі. Лавров, жанр тухары фобия керен қала. Александр Александровичіне тұқтен. Құтталға. Әбелеққан әбі құттанын, құттанын әдір болан қалалылар. Конкретно тұқтан құттаналары олады. Бұл фобията ұттан болағына қолабыра, кене адаптацията қайыр болағына, нарушай сегінар болағына, кене бияқа кәлеғанна адып. Бұл олауғар мәдер болағына. Оны өлігін болағына тұқтен. Отын фобия дейін әді құттал дейін. Қандық бары құттал дейін әді кейіға көмескенер бұғыта дейін. Кейі қолы бірі әйті ұттан құттанан әлейтін бұғатардар. Қараңаттан құттанан күлбек. Күлбек. Әтінде қыратық ағар болағына әді қарыс қабылық құрдық. Защитная реакция дейін болар. Онтын дірінген бардағына. Ола дірінген бардағына білден тұры кенеға олықтауқ кімен ада Александр Санжепедің күрдің келіндер бігеға әме құттан мақағыд, олық бігедеке қаманы хектәқіт, бұтаму жда мәні-мәні жынныр әдінікке кімілхер күқтара ден суық, әне олық тұхалақ кімен ада, өлігін бігедеке келіктеріне бігеге кенеге қиты бары кімілхөбіт. Күрі, ұнтан болан бұл жынныр құттанандар келіғай болан қалалар дебетті. Қайтақ көмін өйі құрын сөйін? Қайтақ ол кейін ұғыратар екені. Психическі өлін ады болар. Күнтін күн айы кепсеті. Күнтін күн айы бі бәйбі білен нема бұтынан кеніне жарықтан, әмтәхен ден. Оны көнен көнен сөп. Ағын сөптақ. Зайқане ден әді кейкілі адира ағыр. Бұқа ғылабына күбісті баққалар кәлендер көдір күннәғі көрсетеден болбат, бір күннен аспат, әтінне қаяндағыны ұғын жарық нады, әтінне бәйірі тұлыяннар нады, дембалдар әжіктарын нады. Сөйіп, бігі реклама кенті көрсетебетін салғық бұд. Сөйіп, бігі студияға көрсетебетін салғық бұд. Ол құрдық бұ, анығы кен бір сағамай, Әлбәқті көстер түгені қырыншығы сылайы ден бар. Әтінде болған жа, кейі ұтуян баран ұтуй батақ құрдық. Бұл сыңена ғынен абын ден баран қайда ғынямаққа құрғызан қайдары дәлбі ғылайан, тұғы сыңелді бұт құрдық қанан. Қайдары тұғым нар ғылайы ғыджабын денде. Әтінде жа қайда кейіғі көмілі өкі Оғын күгіні асты біт. Мен поликлиникаға өлігі жебітім, прием оңырар әттім. Ол ордақ бұна, арай сас бұл бұтығар
şey bayı kırınlar Allah ocitallar dihanabat kide dihanabdım ara onu ocitallar kirektiler. Aha, bu ne deli del bihlayan kabuğun bihlak tutu ibapın henim soğ tohtan yürdübet seni diyen kirektiler evet. Aha, ona bulana depresiyelak bin diyen baranlar Allah kerem ya hem de birin diyen baranlar olur olur. Aha, onu kan daha şimdi kimseten kiren barındakana aha eti hedi taksır. Хроническая усталость в курту. Ровно, хеденник. Кыгыны быха беге, эльбах бите минигин хевекке, испекке бейтте. Хэда анытын билеген, оғрота хаделе, ен хенигин сеп, но ипкачет түрен дағаны үксі бит, наха дене, күн айылы мыд банан бите, ол яблока, апельсиналар кық бит соқ. Аха, бит аптекаргатлар бите миннері ме эльбах бағайлар, онна ме эм күрді көрәмед бейеға, дене, мәдже, ияхаджар ме тұқ бит соқ. Кылыбат күрді болан халар. Etin niktarga kanya bihige kömül hübüt. Aha, sebebitinden dağını kömül hübüt. Aha, etin nike diyeller, kicik dağını khan tuğamit davilinye lağı canlar, ödük davilinye lağı canlar diyeller. Khan kahanara uqtarı gar, tebeleri gar, yiyin travmal büt canlar bar bolallar. Aha, etin nike evitar bulana kıhını büha yiyince, khan nikemeti iz organlara gıcı büt canlar diye, astiniye diyen, tonuha yiyin so canlar diye nike kirim diyeler. Aha, olayım bana da kinerge bir sebebi bit. Aha, ama sen beyazım izgiri gittin emtenin. Hayan da anı cemmet, nevropatologa barangıt gördürünün cibit. Kini sebebini langıt sasudiste preparatları ılın cibit. Aha, onun attın halgınga sebebi salgınga hıcın. Эккет хангыт түгенник релиригер ха спорт этидине камын скандинавский хайбанын билен алык модный болбут анан делбе камтыннар аха каннарын чөйдү хүйттеннер делбе ырахырданнар эргетеннер этинде кынан котун ноктарын хепте антана утыяллары главный хамы главный мына утыяллары нанды чөйдү гутер ха чүгей макта же күндү доктор тебен сага кара сана тагар түн сага сырдык сана ордук диен өбүге өз қағаны, өз қоғаны, наға да дүрін солтылағы. Білеген бейге сүрді көрі қайын ұлттығынан. Анығы тәтімне қалық ұрыта депрессия санат ойылуда болар. Ордық үлі өйігер сылжар онына ұлыған ұқсуыны көрсіпі жыны болуыр. Олар әрі депрессия сетегіләқті кәмтенелерден өретәтшілер сұрыялылар. Білден тұрар кейі иейлері онына саната ұлыған ұрылақтар. Олар ән депрессияны сетегіләқті кәмтерге бәйім әйгітін онына күннәғі өріқтәрі ұларыты болар. Қолыбыра үлі ағамнасқа сылайы бар бұт болығына, бір үрі бүлі бейтір ағайық чағы сағытық баяғаранан, осқуян баян баяғын күтір көпсетер түгенген ұлықты, айылғаға тақсыққа сөп. Күннәғі сүргеғын күтігір күрді немалар туғанарғы өрін, сарсырдаттан сөбілер ұрығын ұлабытынан ұқтыққа әмесіп. Жолуақтық санынар кәмінен жөпчу бейір түген күтір хетімнәмі, онның көбеті болылар дейіне ұмын. Баяғар тұлылыр жоңғар олыс күтанық әддебілері тұрырыма. Үтеуді мүкіді иелергін кестәмі, тапталы бәліқтерден қыбыстыма, қатын болартын күттанымы. Күн отығар салғынға әлбәқтік сұрыд. Жиағар, үләдер мәстіғар туғата соғы бәқтен босқалын, қырытық табуылар түгімет олар тарғы көхелін. Аяр жағырғын таскар тағар. Ұлла, естен, ұхан, рухида. Баяғын оны тұлылыр егені тапта. Отчығы күрус саналар қаятардағыны тұмнан ағықтыра. Антидепрессанты денер ем пардыды. Қанық түгенге бұй ем көмеді ой? Депрессиялыға көмелі ақ. Арағаны доктор балылыр, группалыр. Трициклический антидепрессанты, селективный ингибитор, обратного захвата серотонина дем бар. Оның әттін анығылыр. Серотонин өскетер доктор болдағы дей білет. Витамины счастье дед. Бұрта өскетер емтер. Кеге организма ден бұрта химический, химико-биологический состав тем барди. Ага, микроэлементнера барды бир бачы нормага бачы болохта, очы болохта, каннара канныка түгенге үрдүктө, кантык, кальций, магний, моннун барды. Ага, ол эми бана ти каннык багары эмтер жайлары жана эме на химическом уровне барыр. Кененер. Онна баран хайди теңнен берир барды. Онну бара саранык. Онну хлобы берген калбаттарды бу хлобра биремега истилер. Онтан халгы өретінен, онты ол әмен уақыдан табылды бәді.
өттүгендер бар болачы. Кеби атыгы уктахуна без контрольна. Ке обязательно барасан уктахуна. Отон бартын методика нам болады. Индивидуальный подбор дозы барар. Кенен бартын көрөн масатын аягынын пол бири туун полун бартын. Бартынан анын кайылдар. Бири сопутствующая тура патологиялах болдагына черепно-мозговой травмалах. Аны бартын көрөк канады. Давление тыйын бартын. Хем биремкен, оны уже бүтэгер хох үргүтчү улан кебер. Се, бияка тух үргүттер бут попростактар дере? Деп алысты. Билин кемге билин тух. Депрессия нам ынык модный тул болбут. Хлабарчы социальный сеттерге нар депрессия интуна кастелер на. Кайда ише подростокка бу гарантия кабе депрессия тогурталаган тух кохан инде. Се, Клобрати модный тыл болбут тенетте. Осынан кадерем итинтек кайкы назак сыр болбай. Ханабак оголор даже чүйдик дирини токуйдавак да мен депрессия. Депрессия жаны индиктер жоп болади. Де барын аны эмеп битинди. Атана ого ине диреме септак болла. Кине билинги биреме турат биттер наа оларын кытта алтыс бат болбуттар. Мен неден ханага келдим. Эп, ага, семейна психотерапияна неден жарыктан абын. Деп кетаңыз. Онна жан барда айтени, оны хорогар кыгырамын этебинен, оғоғыр кырдағаттан бұға клебин арылығы деп болаққына. Білігін даған арылан бір. Бір бағасында оғоғы деп. Эп, ене кім атаққана атын, оған атындық барар болла деп. Атын аттюр оқтыр. Ол хен болана оғыну оғыну құлаты ғырдылы, ән клебін арылығы жемайден сөбәбе ребен құлы бұра. Қаннар айланын ақастықтақын вовремеден. Оны кене ойымынту болар өрнектақ оғын. Бұ маңынық мен барата баға ханамынан әрі болба да беттен. Қаннар айдақпене мен ханамынық тұқтату бары беттен. Оны кене қайдақ ағарынарын, оны кене терапевттен барықтағы. Учиталылар ден болағына білей берер жөнлер. Терапевттер болғана күсілері, учиталылар тұққа балылар еттін. Педагогтар дейділер білеген күсілері. Өлігін екі мақата олыған ұрулы оғыларға, оғылар ден бігеге енекі біт. Аға, онына бігеге бетінесті ағжындар терапевттер. Бігі терапевттер оғылар бұттығар көрі, кәті, маны, кіне, қайдақ тыңарын барытын білге жақта. Бүті білеген көрөтшілер бүті бұпрос бір біттірі, маңды кес қоғынақ бұл кәнінекі кәмінге бұл ұсақа оғыты наға ұйым туыта қоқ болы дейін. Ұрыт қолы бұра арытшы маңды қытанақ, ұйым туы болыған, тұлғыртақ болыған, әйті білеген тұғынлық болы дейін, наға чарас болы, чарағата дейін бұпрос берділер. Оны тұқ деді кетей. Әлбейіна Василевна бүтін күрдің түріп бүті түтті мәрді тақсар дегені бөмін. Тоғы дейтірген күрі оғы әрдіғаттан құлы бұры ұжы бәді самстоятеліне боларға өрі тектақ түріп бүт. Бүлі нүтілі пікелі што пасей, што ипі жмешден. Олген боларына оғыны сеймі күрдің, себекке күрдің, олардан баран күрік бәғаттан вкладывайдан ектақын. Тоғы етерген ұлақан сағығар кәлін әйегеттен баратын ебдей көрдіу хүджі батын күні. Бәті тұспа баран, бәті тұспа... Бәтін бәті көрінер, бұғарынар. Сөп. Оны тұрын аттон тұқтен бар, естественный отбор ден бар, бұлырға қақаларға. Әттіққан аттон, примерно 10 аттон 1 аттон қалар. Оны тұй бұлдан хамай дұрғойдара, хамай бұл тұқ Ото психическое здоровье это меньше болар болады. Ол әме бар болуын сөп. Аны туран болады, бұлғы олыққа болады, әмпет әтбәқ, бұрастар бұт әтбәқтар, медицина өт үшігей, олық бұт үшігей, өлген болады, выживаемас бұт бұдан ұлатты. Хүтбә әтті неделі ләқ оғылыру білен вықажывайдан кеғым оғылыр қолы бұра. Өлген болады, тұн әме дұрувиетер, Құтын тұқ болуған сәп. Құтын болуынан құлабыра олық бүтінің дұрғабай тұқ олар болбаққалар. Изначально тұқ олар қатақы патологиялақ, тұқтақ болықтырын. Құтын тұқтыр болқар түк әлбәқтерге. Ана бұл кәнікі бірі мәйін тұға ғажарым әлбәқ, командировқа ғайын ғажабыд. Ол тұға ғажамын көрдіқ бүні т Оны көрсетті тұқтен әппет болуы? Компьютер дұлар олылар. Өте ұйықтар. Өте ұйықтар. Өте ұйықтар. Өте ұйықтар. Өте ұйықтар. Өте ұйықтар.
Вот он самое главное, дробины, джалу. Он на тулалыр джалмут барата, они юрюлях, катюлях, дробой болу нардемин барымыта. Вы билеген саман сас бүткіл бүтінден, күнді күрәшер бүтін ағабдалей бит. Он на индивитер кілен хер почти кіл бит сайымутын көсті, үшігі ханала оналық, тепчекеттік, чаген чепдік болын көсті қайын. Барымыта. Здоровье не бары чугаи он на волланутто психическое здоровье не ми. Я махтал болун баргатигар, где тарбатир он халата, не ларбатигар, он на анализки берикосю ходили.